Bismillahirrahmanirrahim. Sifeuet nyang wajéb bak Allah 20. Mustahil ka 40. Ka 40. Harus saboh, 41. 41 kan? Ha. Toh teuma saboh nyang harus bak Allah ataupun bak Tuhan, yaitu geupeujeuet mandum mungkin. Bak mungkin nyan iteubiet surah peuet boh. Ha, keunan meucawoe untuk droeneuh. Mungkin. Toh, toh peuet. Iban, meucawoe. Toh, toh peuet. Padub boh sifeuet nyang harus bak Tuhan? Saboh. Toh saboh. Geupeujeuet mandum, padub boh mungkin? Peuet, toh peuet. Toh, toh peuet. Mungkin maujud, mungkin makdum, mungkin sayujad, mungkin alimallahu annahu lam yujad. Nyan peuet boh. Lumboi sa mungkin maujud, lumboi dua mungkin makdum. Nyang na bintang nyan na. Mungkin maujud ka saboh. Mungkin makdum dua. Mungkin sayujad lhèe. Mungkin fi ilmillahi annahu lam yujad. Ataupun alimallahu annahu lam yujad. Na peuet boh. Na kan? Enteuk lam saboh-saboh contoh nyan enteuk na contoh yuk kan? Ha, nyoe baru phon. Mungkin maujud, mungkin makdum, mungkin sayujad, mungkin fi ilmillahi annahu lam yujad, ataupun alimallahu. Nyan lam saboh-saboh nyan teuk na contoh u yuk. Toh soal. Nyoe jaweueb dari ateueh saboh, ha. Toh mithil mungkin maujud? Toh contoh? Toh contoh? Toh contoh mungkin maujud? Ha, tengok, eh. Empat mungkin maujud, eh. Empat mungkin makdum, empat mungkin sayujad, empat terakhir alimallahu annahu lam yujad. Geuploh tanyoe phon, geuploh nyoe phon, enteuk geuploh tanyoe, enteuk geuploh tanyoe, enteuk geuploh tanyoe. Ha, kan? Geuploh saboh. Toh mithil mungkin maujud? Jaweueb, lagèe mithil alam nyang na di masa jinoe. Berarti makdum nyan hana jinoe, hana tapeudapatkan jinoe. Awai na jameun, jameun na ata nyan. Contoh Nabi Muhammad, Nabi Adam, Nabi Syu'aib, Nabi Ayub kan. Na ju ureueng nyan, bahkan trép udép ureueng nyan. Kadang-kadang na nyang 300 thon, na nyang 1000 thon, na nyang 20 thon, 200 thon kadang udép sidroe ureueng. Umat Nabi Muhammad 63 kan? Soal, toh mithil mungkin sayujad? Sayujad nyoe berarti ukeue akan na ata nyan. Ukeue enteuk. Pajan? Pajan nyang geuheundak lé Tuhan nyoe. Jaweueb lagèe uroe kiamat. Uroe kiamat pajan? Pajan nyang geupeugah lé Allah nyoe. Bangkit dalam kubur dan hisab. Bangkit dalam kubur, singoh tanyoe bangkit lam kubu, ke masa akan datang. Pajan bangkit lam kubu? Ha, tujan kan, pajan nyang bangkit lé Allah kan? Uroe kiamat pajan? Nyan bak Allah Taala. Toh mithil mungkin alimallahu annahu lam yujad? Lagèe mithil iman Abu Jahal dan tutong laôt. Tutong laôt kiban? Secara adat, laôt hana mungkin tutong, pakon? Ie ngon apui watèe meusapat kon lôn apui. Secara adat. Ie ngon apui meusapat, lôn. Lôn apui, pakon? Tatiek tu, apui tek, tatiek ie le. Tapi nyan apui le, tatiek ie ubeuet han lôn lah. Rumoh tutong, taplè ie kuah saboh, ni pandai lôn. Nyoe kon apui tek, tatiek ie rayeuk, nyan lôn apui. Tapi inoe apui lam laôt. Lam laôt tu, yuk, yuk lam ie tu, apui hu, apui hu lam laôt. Keuheundak Tuhan, putra nyang jeuet.